clear road for the Nigerian bobo, the star boy of the world, Agba Bola himself. They're talking about Victor, Victor, Victor three times, because he come back from injury and him don score in three back-to-back-to-back games. And those three goals, oh, chayeye. Oh, those three goals, oh, lo, lo, lo. The goal wey he score against AS Roma yesterday for the 80th minute, na one of the best goals wey you go ever see. The best goals wey you go ever see. Chris Smalling do gra, gra, gra. Now Osimhen tap am for back. No worry you small. As Politano cross the ball enter, Osimhen run through the ball, beat am physically, and shoot the ball for the side net. What a volley! One of the best goals wey you go ever see. And the stadium scatter. Everybody dey shout, "Victor, Victor, Victor, Victor!" Wey dey victorious. Shout out to Victor Osimhen for the good work wey he dey do for Napoli. Hopefully, injury no go wall am again, because ball full that boy body. Football Republic.